Ассалаум алейкум, достар, сіздермен бірге Алик Кизет, және де менің қасымда. Әрине, Нұрай достар, және бүгін біз ертінесіміз. Беннен қашатын боламыз, иә, артымызда. Өткенде Бенмен сөйлесіп едік, енді Беннен қашамыз. Беннің түрі осы жол ваше нашар ауызылып кеткен сияқты, көздер қып-қызыл, ауызы қып-қызыл, қан Хан, бачит, көзің қараш, маньяк қой, но маньяк. Ну-ка. Кені дәл мынандай жауыз деп ойламап едім, Бен. Е, мені деген жалмауыз, жауыз деп ойладың ба е? Е, мен сендерді қазір өлтіріп тастаймын е, құтыра бермеңдер е. Көреміз, көреміз, Бен, ертең ана ойынға барайық, сен жаның шығарам. Е, ішіңнен тұрып, дейтіміз ғой, ішіңнен ұрғанда, деймет аузы. Өзің дымысы алмай қаласың ғой, дейсің. Е, тек, короче, алдымызда сен білмейтін, мен білем, бірақ сен білмейтін лабиринт бар. Қазір сол лабиринтке қашасың, мына Бен сені қуалайды. Тұратыр, мен қарап алайыншы. Тұратыр, қарап алғанда, достар, давайте лайктарыңды міндетті түрде басыңдар. Нұрайдың арнасына тіркеліңіздер, давайте подписациядан қызыл кнопканы басыңыздар. Кеше ғана сен 100 мыңға жетіп едің, 120 мың адам бар ғой. Достар, көп-көп рахмет. Иә, достар, красавчиксіңдер. Ал, қаш сразу. Мынадан тек. Сен анан ұстап отыр да, мен өзім қашып отырамын. W мен қашасың, кәдімгі ол мен. Shift пен қатты жүгіресің, Shift басып отырсаң, көрдің ба? Ал, давай. Достар, тұра-тұр, дайынсың ба? Дайынсың ба? Иә. 1, 2, 3, қаш, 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 қаш. Жүгір, шифті бас. Ай, мен ұрып отырма. Ұрып отырма, иә. Ұрып отырма, дүк-дүк. Қаш, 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 қаш. Қаш, анау сені өлтіреді қазір. Басында ұрып отырма. Қош, қайда? Ой, қатты жүгіремін дедім ғой. Біз жай жүріп келдік та оның қасында. Иә, иә, иә. Давай, ай, сен ұрып отырма кәдімгі. Иә, ұрып отырма. Ауыз маған естілмейді. Қаш! Әлі кетір ма? Алда кетеміз давай бұлай. Ұрсылдап жүр. Ай, тупик емес па мынау? Бұлай қарай. Сен жолды білесің ба? Алда кеттік, алда кеттік, білмеймін ба мен? Так, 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 қайда қашамыз? Давай, тап! Кетір мартта? Иә, кетір. Ұрып отырған жоқ па? А жоқ, тұрып қалды. Қайсы тұрады, қарай, қарай. А жоқ, кетір. Бен, қой ай! Е-мое, не тұрып қалды дейсің? Адамды алдап. Жаңа тұрыштап қалып ет. Я, тупик ой, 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 ой. Алдау керек, алдау керек, алдау керек. Мына есігі қайда? Білесің ба сен? Жоқ, мен бір жерде отырмын. Так, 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 так. Бар ұмытым сенде менің. Давай, давай, давай. Тұрышталды. О, тұрышталса кетті. А, жоқ, келді, келді. Ау, келді, келді, артта жүр, достар. Қашамыз, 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 қашамыз. Қайдан аң есігі? Е-мое, басымыз айналды ғой. Бір не бар ма? Ана жақ сарай ма? А, не, төбесіне міну керек. Иә, бар. Соны секіре алмаймыз ба? Есік тауып келатыр ма? Келатыр. Е-мое, мына жақ тупик па? Тупик па? Тупик па? Достар, лайктарың басыңдар, Бен. Е, ашуыңды бас е, Бен е. Бәріңіздің телефондарыңызда Бен бар ма? Бен, десе, тамақ бермей қоям мен. Иә. Е-мое, Бен деп ат қою керек екен де. Бір күшік бар екен бір, да? Шынмейде, да? Е, Бен деп қоюға болады екен. Е, Бен деп қоятын болды. Күшігіміз пайда болды. Бір күшік пайда бар. Бізде, е, бізде күшік бар, достар, бір. Так, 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 қайда қашамыз, ой, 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 таптым, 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 мен, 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 тұрады, тұрады, анау, міне мәне үстіне қарап алайын деп едім, тоқтай тұршы, тоқтай тұршы, тоқтай тұршы жүрге. А, мен алмай жүрсің ба? Ой, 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 Давай, давай. О, кетім арты. Ұрыс жүрттен. Ұшып кеттік біз. Мама, осындай да бар ма мынаның? А, бұян қақ қой. Жүгір, жүгір, есікке қарай жүгір. Қаққа? Тез жүгір. Есікке. На есікке ма? Е, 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 қашамыз, қашамыз. А, сол есікке ма біздің еміз? Давай, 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 давай. Алдымыздан шықпасы жақсы, алдымыздан. Жоқ, дым Ай, келатыр мынау, мынау келатыр, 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 мынау қай жақтан келді? Түсінбедім мен. Ана өзі тікен келді. Мына жақтан түсті де, бір лестница ұрып тұр ғой. Бұл ұшалады ау деймін, походу. Ай, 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 ұрып отыр ма? Иә, ұрып отыр. Ай, жоқ, келатыр, келатыр, келатыр. Тағы да, тағы да, тағы да, тағы да, тағы да, тағы да,
қалып қойды ма? Жоқ, келеді. Ұшып тұрған дауыс шығады. Ойш? Бен дейді. Сөйлейтін еді ол сөйтіп. Бен. А, келеді. Бен. Үй, нағыр оны секіріп отыр еще. Бен, сен мұндай болсын. Йо-майо, қаш! Давай, давай, давай. Нақтан құтылу керек тұрсақ, көрдің ба лабиринт қандай үлкен екен? А, ну келе жатыр ғой. Қой, ей. Ана, тез жүрет екен, да? Иә, иә, ну тез жүрет, секіріп-секіріп қашпасаң. Келді ұша. Ой, ну қалмайды ғой. Біз өлеміз ба? Өлтіре алмаймыз ба? Өлтіре алмаймыз бұны деген. Ұру керек, атамыз ба? Давай мылтықта ол. Аталасың ба? Давай мылтықта ол, достар, атам қазір. Мылтық қайда? Мына жерде бар еді қазір. Так, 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 так. Мына астына түсу керек. Мынаның негізі базы бар еді. Түсінде, ойбай, келе жатыр ғой. Көр жаман, мына жерге тығылып қалсаң көрмейтін шығар да. Ой, ясаң. Йо-мое, бәрін біліп тұр ғой, да? Келе отыр анау арттан. Ақылды ғой олар. Так, мынадан бүйтеміз, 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 бүйтеміз. Ой, тупик по. Қойды ма? Йо-мое, так, мылтық қайда? Мылтық, мылтық, мылтық. Атамыз қазір. Ал достар, мылтық таптық. Давай, бен, мен, мынау өтіп кетеді ғой мынау. Мынау оқ демейді мынаны, иә, мына қара. Йо-мое, мынада қашуымыз керек. Өлмейді екен мынау. Өлмейді, өлмейді мынау, оқ демейді мынау, мына қара, аяғынан датсаң да. Ай, на бен, ай, қошын. Пұшақты қалай ұстайды бұлар? Білмеймін ба, сол пұшақты. Саусақтарын ұстай алмайды ғой, өтірмей пұшақты. Йо-мое, мына тимейді достар, оқ. Йо-мое, мынада ұшамыз біз бүйтіп. Міне саған, бен, қайдасың? Аха, біз ұстай алмайсың, ұстай алмайсың. Қара, лабиринтті көрдің ба? Үлкен де, мынаның ішінен шығуды айтшы сен деген. Біз бірақ шықтық қой, иә, біз мынадан шықтық, мынадан барамыз. Бен қайда екен? Бен? Алло? А, міне, міне жүрсің ба сен? На! Так, а, міне, міне, міне есігі, о! О-о-о-о, давай, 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 давай. Бұл не ма? О, ашып отыр. Құтқаратын есік бақыты? Иә, құтқаратын, осы есік таба алмай жүріп қой мағдан бер. Жап, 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 жап ішінен. Жабылды, жабылды, о, бен қалып қойды, о-о, қытылдық бақыты. Так, мына жерде міне түсетін есік бар, опа. О, жертөле ма? Иә, типа сондай бірдеңе ғой, андай бункер ма? Так, ары қарай міне. О! О, далаға өтен шықты. Анан, лақтырып кеттік біз ана жақтан. Оху, қытылды ғой. Так, достар, осы мен видео аяқталды. Иә. Аха. Осы мен біздің видеомыз аяқталды. Келесі видеоны күтетін болсаңыздар, лайк пен подписка жасауды ұмытпаңыздар. Давайте, достар, аман сау болыңыздар. Кеттік.